Hola amiguitos, hoy día estamos pero muy emocionadas. ¿Por qué? Porque estamos en un nuevo video para este canal. Bueno, como dice en el título de esta descripción, vamos a intentar hacer un pie de limón. Bueno, los ingredientes ahora van a aparecer. Ok, ya aparecen los ingredientes. Ahora, teletransportación de YouTube. la magia de la edición. Miren, Antonella se va a encargar del merengue. Yo me voy a encargar del pie, esa cosa. No sé cómo se llama. Y Dafne se va a encargar de hacer la base con las galletas de vainilla. ¿Ok? Bueno, ahí volvemos. Dafne se está encargando acá de moler. Ahorita voy a empezar a hacer ya esa cosa y Antonella va a empezar a hacer el merengue. Antonella ya rompió o partió el huevo y acá está la clara y acá la yema. Yo voy a utilizar las yemas y a la clara para hacer el merengue. La Dafne con la Antonella están haciendo un en vivo. No quieren grabar para ustedes, no los quieren, así que bueno. Ahí me dio risa la forma del huevo, solo por eso grabé. Acá está la leche nueva. Acá también tenemos leche condensada, pero están como que gastadas, están por la mitad, ¿me entienden? Esta sí está nueva, así que si junto todo, sí va a alcanzar. Ahorita lo estoy intentando abrir con una cuchara, ¿ok? Sí lo llegué a abrir ya. Todavía hay un poco, pero siento que acá ya hay mucho. Voy a preguntar si hay más huevo, porque teníamos 4 huevos, pero como que no alcanza. No sé si me doy a entender. Y bueno, voy a ir a buscar más huevos. Lo conseguimos, tenemos 2 huevos más. Y soporta, cabrón. Ya le estoy echando el limón a la mezcla de la leche condensada. Toca mover. Chicos, Antonella está haciendo su pipí de ¡Qué asco, Antonella! Ya está listo lo que me tocó. Y también ya está listo el merengue. Solo falta moverlo para que quede. Y Dafne ya va a esto. Bueno, ahorita estoy haciendo ya la masita. Después les voy a poner ya el resultado, ¿ok? Bueno chicos, ya ahorita estoy haciendo el merengue otra vez Porque se aguó, pues. Acá está la mezcla, ya está rique. Bueno chicos, ya terminamos. Me olvidé de Grabar, hemos estado como que volando, gente. Sí. Así quedó al final. Ya lo partimos, este es mi pedazo mío. El que se va a llevar. Sí, nos estigamos pero estaba rico. Bueno, tuvimos a un invitado que está aquí de cocinero, de limpieza, porque, o sea, ha comido pero no ha hecho nada, literal, no ha hecho nada. Me toca lavar los platos. Y te le toca lavar los platos. O sea, bien, tú sí, Andrea. Bueno chicos, hasta acá va a llegar el video de hoy. Espero que les haya gustado mucho y le den mucho apoyo. Antes de despedirnos, vamos a poner nuestras cuentas de nuestras redes sociales. Instagram va a aparecer por acá, mi de Antonella. Nuestras cuentas de TikTok. De TikTok. Y bueno, eso es todo. Muchas gracias. Suscríbanse al canal, denle like y compartan. Bueno amiguitos, eso es todo. Los quiero. ¡Mua!